Jotono phurungam, jotono good morning, jotono khakhlai joto gam kwrwng tonglaina. Koyek din pore tini aro somoi mayani bagwi tini aro nongni bagwi kokthai sanani phaikha ang Akshay Tripura, Assam Tripura People News naitongnai onek onek hambai ma yapharo bwkha bai khe. Ani kwrwi tongo ani mamu, tini chwng ani mamu bai special kokthai salainai nongni bagwi takhuk bukhurok. Chini Assamni chini Tripura dopha je chini Assamo bo jaga rogo tong, bo district o tong ebong koiti para rok ka, abo hai kokthai rokno chwng tini khwnalainai. Aboni bagwi video no paiyasak jora naitongdi and video onek special wngnai tini ni video. Okay, so kokbang saibo phaidi wngkha video no suru khlai laisinai. Wngkha puilano chwng mamu bini sinimung rwnai chini joto takhuk bukhuk subscriber rok joto naitongnai rokno. Nono jotono good morning khlaiyo. Ani mung khlai Amrit Kumar Tripura. Okay, so mamu bini sinimung rwkha, tarpore chwng khwnalainai mamu bo para tong ebong bo district ni. Ang Hailakandi district tongo, Kosapsara tongjago. Okay, so takhurok tini chwng khwnalainai abar mamuni koktwi chwng tini khwnalainai onek nangmani kok takhurok video no skip ta khlaidi. Chwng tini je chini Assamo tongnai chini Tripura dopha, mane bo district o, Assam ni bo district o chini Tripura dopha besir bak tong. Hailakandi district, chini pas soita para tongo Tiprasa rok. Okay, chwng Hailakandi district, Assam ni Hailakandi district o chini Tripura dopha tongjago Tripura rok. Hwnkhlai chwng tabuk khe khwnalainai je chini Hailakandi district ni je pas soita para chini tongnai, chwng to bisi ma bangya ni bwsarok. Chwng chini je area ni situation chwng iro ma tongmani ka, mane maximum besir bak borok sorkari chakri ba government job rok khlai chanai jati de naki besir bak kam tang chanai de bang, omo hai khe rokno chwng tini kisa khwnalainai. Chini Hailakandi district Tiprasa rok kam tangnai se bango, sorkari government chakri rok le chini oro onekta kom se. Okay, takhurok onek dukhoni khobor, mane bai khlai chini je situation, chini irni poristiti onek chaya wng tongo. Lama kwma gari gura omo hai khe kuno, nono ang next video phunui rwnai chini jen lama kwma rok bwrai jati, takhurok nok nugui mangnai, nok nugui onek khayoknai kortwibo. Chini Assamo chini Tripura dophani Tripura tongnai rok bwrai khe mane bomo hai kam rokno tangwi chini jang, jemon Tripura o to tabuk tongya de chini rubber bagan rok khlai rubber rawi scrap ma tong seat phai obo hai khe choli tongo. So obo hai khe chini Assam bo tongnai chwng bwrai khe choli lai ma tong abo hai kokthai rok chwng tini kisa khwnalainai chini takhuk bukhurok no. Tini Hailakandi district Tiprasa rok chwng harung khlai chajago, nosi bwlwng khlai chajago, koi bwlwng khlai chajago chwng. Tripura ni hai khlai chwng robo iro choliya. Chwng aino chwng choli tongo chini Assam Tiprasa rok. So takhurok no khwnai mankha onek dukhoni khobor obo hai khe, obo hai kheno chole ma tongjago chini joto no khwnai mankha aboni bagwi video no pura naimani bagwi onek onek bwkha bai khe hambai ma yapharo Assam Tripura People ni channel bai kwrwngwi. Hwnkhlai tabuk chini i para o, chini tabuk bortomane ang tongnai para o, mane ema chini Hailakandi district Tripura dopha tongnai para o, bwrai jati gari ni situation ba line ni situation, chwng gari chini jang hapai maya hinwi khwnao takhuk bukhurok, chwng bono khwnalainai mamuni koktwi. Chini para bai main road chwng prai dipchati lama, aro chwng haya chaya rok khlai rok chwng bairo ma tonglaio. Doya chini Tiprasa rok onek kosto chini iro. So takhurok khwna mankha dipchatwi prai lama abo hai khe chwng haya chaya ba hothat khe delivery rok ba hone, borok ni to kuno guarantee kwrwi, abo hai khe je kuno somoi problem wngwi mano, bwsak sak haya wngwi mano, abo hai khe situation wngkha khlai joto borok ringye bai ma tlanglai takhuk bukhurok. Bagwi prai dipchani lama no uansugwi naidi. Dipchani lama bo kuno borok kaisa kainwi bai kasurmani jati ya takhuk bukhurok onek borok dorkar. So, obo hai khe situation no ma tonglaio. Hwnkhlai tabuk chwng khwnalainai chini parani school ni sombonde, chini para o school je iro Tripura dopha o kuno government school rok de tong? Chini Assam lai kwrwi Tiprasa rokni para rok lai. So, takhurok no khwnai mankha chini iro school ni bebosta bo kuno kwrwi, abo hai khe cherai rok lekha swrwngnai. Hwnkhe chini irini cherai rok ni, chini i jang para ni je chini Tripura bwsarok, chini cherai rok jodi lekha swrwng rwjnai hwnkhlai, bwrai khe abo bebosta, mane bwrai khe ma swrwng rw, bwrai khe bo school rok mane ma khlai rw. School o rwgo, town o tlang tlangwi chini para rok lai school subida rok lai kwrwi. Akhwini bai chwng Oya gari gura bai rini chini oro osubida. Dipchan lama chwng hingma thango. Aswk lai school bo chini oro tobono chwng tlai margo chwng lala rogo Hailakandi rogo gari kagai chini. So takhuk no khwnai mankha na. Hwnkhlai je kisa misa rang puisa tongnai borok se obo hai khe twlangwi baireo nok bara ba hostel rogo twlangwi dairimo hwnkhlai je borok tini tango tini chao sario tangya khlai sario mai mairum kwrwi nogo. Obo hai khe wng tongnai borok hwnkhlai mane bwsano lekha phwrwngnani se phwrwngya hwnkhlai jodi chwng lekha se phwrwngya hwnkhlai chini education se develop wngya hwnkhlai chini jati bo develop wngya chwng. So no khwnai mankha na takhuk bukhuk rok onek dukhu ni. To jotono hambai maya phoro bwkha bai khe chini Assam Tripura People News channel bai kwrwngwi tongmani bagwi and jara naiye video rok naiye like comment share khlai tongnai rokno ang special babe thank you, hambai maya phoro chini takhuk bukhuk rokno. So tini video aswkno malai nokbai next video o aro obo hai khe kwrwng tongmani bagwi onek hambai omo hai khe kwrwngwi tongdi, lifetime chwng kokthai gam gam sana chini Tripura kok bai Tripura dophani bagwi chini Assam ni Assam o bo bo para o tong joto kona kona har kona kona ni chwng kokthaino sanani chesta khlai tongo chaitogwi tongo takhuk bukhuk rok aboni bagwi kwrwngwi tongdi Assam Tripura People News channel bai. Jotono hambai mai phuru joto gam kwrwng tonglaidi jotono sal gam yapharo.